Aññí táki de dec yíanottú kissú manúic buzóiyo kuwala, zanoiyo kuwala, elómdar kuwala, manúic ín asé, ARSA re sopóthar kuwala, ARSA re ziín sopóth goré de gurúp fottor hoó de endilla gurúp ókkol asé. Héçe tará asé bála kuwala, ARSA re sopóthar kuwala, héçe góli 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 góli, héçe hone ki hoór, hone hondilla hoór, ín kilíp ókkol loi zai, ítarattú hás gurúp asé. Hás gurúp hínor maze ziíne buraára galali goré hámica aijja foijjonto. Hó, maincór fúañti fúañti asé dé, híin loiyóre taráttu gurúp asé. Manúic híinoré zaiyóre uskai di, é murubbi ókkolóre galali gorá ba. Ítara nize yó galali gorá de asé. Éndilla kissú kilíp eçé añáre hásor maze añár báinde diyé. Beci asé kilíp híin. Hotá buzón né? Aññí diyan ekkán fúnli, saidde manúic yó neçe Saudi Arob. Zanoiyo kuwala, buzóiyo kuwala, elómdar kuwala, dhákottu ARSA r sopóthar kuwala, manúic híin eçé góli góli, gurúfor maze góli góli de asé, hotá ókkol loi loi kilíp ókkol, ítarattú kúsusi gurúp asé de eçé zai. Ar ei galali goré de ziín hodún munafek ókkol, cóitan ókkol asé, híin óddiyóre galali gorá ba. Hotá buzón né? Te manúic híinoré hás gorí aññí híinoré hoóidde, aññí tuáñra honó galali gorí de no. Tuáñra zodi Rohingya óile, Rohingyar hók olla buli ham goródde óile, ar beci elómdar, beci buzóiya endilla óile, tuáñra tó Saudi Arob. Abu Maáz tó Saudi Arob. Tuáñra telifón gorí añáre mato. Tuáñra no aiccó. Tuáñrare mataile tuáñra no aibá, aññí hoi fari. Tuáñra no aiccó, honnúa zabar de añáre mato. Aññí yó zai tuáñrar lendilla gorí muámikki ói boiyóre tebilot boi hotábattára hoiyúm. Toi buzá zaibo honnúa hoddúr kabel. Hattú hoddúr salahiyot asé, hattú hoddúr elóm asé, hone hoddúr siyasotor buzé, híin boiyóre tebilor maze engori hoiyúm. Tuáñra no dóro, aññí tuáñrare no matiyum, tuáñra añáre no aibá aññí zani. Lekin aññí zaiyum, honnúa zabar de hoó. Buijjó né? Engori hoi félaile íbare hoó de beça. Buijjó né? Honnúa, tuáñrare hoóidde ziíne Saudi Arob ottu uskai diyóre galali gorábor. YouTube channel gorí thiañ hamor. Híinoré hoóidde, manúic híinoré hoóidde. Buijjó né? Dhákottu ARSA sopóthar kuwalai, dhákottu asé munafek ókkol tuli diyóre ítarare uskai di galali gorábor de manúic, gabor de, e manúic híinoré hoóidde. Aññí tuáñrar abas fúinni, tuáñrare fakka gorí siní, manúic híin hoóne aññí siní. Tuáñra hás gorí híinoré hoóidde. Abu Maáz tó Saudi Arob, tuáñra yó Saudi Arob. Beça híin óile, honnúat buá foredde hoó, aiyó. Honnúat buá foredde hoó. Boi, hotábattára hoi, hone hoddúr salahiyot raké asé, hattú hoddúr capacity asé, hattú hoddúr elóm asé, hone hoddúr buzé, hoddúr no buzé, toi engori boiyóre na. Hotá hoilé na buzí faijjum, hotá buzón né? Tuáñra debalor uttú zaiyóre nize yó galali goríba, ar hodún bodmac ókkol, maincór fuain ókkol ziín asé, maincóre, social media kúlli lóti asé, WhatsApp group ot galali gorí aijja foijjonto galali gorát táki giyói. Buijjó né? Tuáñrar zoriya híinoré dé Allaye hedayat no goré. Tuáñrar zoriya. Kutti sibi tuáñrar zoriya. Buijjó né? Tuáñra buzíye kuwalai, dhákottu gom kuwalai. Ar dhákottu zaiyóre tuáñra debalor uore zaiyóre asé, galali goró. Ar galali goríbolla firke tuáñra banai dikko. Group ókkol banai dikko. Manúic híinoré hoóidde. Kilíp híin beggún añáttu asé galali goijjó de. Saudi Arob ottu hone hone galali goijjó de, beggún kilíp híin añáttu asé. Aññí sailé kilíp híin loi ehón tuáñrare tuwai dóri meçi bútottu loi aibó, aññí zani híin keéngorí dóre. Buijjó né? Saudi Arob maze híin kanunor mana. Héndilla ekzone ekzone WhatsApp ottu galali goijjé de sóbut táile, mane sótiya táile, buijjó né? Manúic híinoré meçi bútottu loi aibó. Block gorí gorí híin aññí zani, manúic híin aññí zani. Edara hókumot hoçé gorá fore híin beggún siní aññí. Saudi Arob maze 45 bosór, 6 bosór aijja, eçé Abu Maáz eçé umdedde no, boda umdedde no, hotá buijjó né? Manúic híinoré fakka gorí siní aññí. Meçi bútottu loi aibó de héndilla lain aññí zani. Lekin tuáñra híin goittá no sai. Uán hoiyúm, aiyó, beça híin óile, hoddúr leháfora goijjé, hoddúr salahiyot asé, boiyóre tebilot boiyóre hotábattára hoi. Sai hon hoddúr sai. Allah tabaraka wa taala onorar hédmotor ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Ziíne dúka dór, Allah taala onorare hálak gorouk. Entezaror mazé beggúne dua goró Allar hañsé, bas, dua yían ekkán musolmanolla buli aró beci boro. Kiyá dua hoó de íba ekkán átiyar. Silahul muminin hoibo. Tóile hétolla báiyain beggúne dua goró. Allaye añáráre asólot zaiyóre, right loi, hók loiyóre, nizor zobinor mazé zindigi goríbolla, cánti faibolla, beggúne dua goríba. Ar aijja hás gorí Min Aung Hlaing ore añár hotagán foóñsai dibo buli acá gorír, acá umid gorír. Báiyain, añára honó hotá zani de no, hotár mazé hotá aiyér diya. Min Aung Hlaing ore hoóidde. Toi tuáñra to añáráre dúha dór. Aijja 75 bosór foijjonto añárar koumiyot loi félaiyó, nationality loi félaiyó. Onorá hoódde Duggun Serangor mazé Ruáingga nái. Ruáinggar unúr zomanar mazé hontú accíl? Unúye Ruáinggare hók dibolla zettór mazé giya goijjé, kaáth tháth diyé, baade unú mari félaiyé de na. Tuáñra Dhugun Seram banaiyé de yián hone banaiyé híin? Tuáñra banaiyé náki añára banaiyé? Añárar hók, añárar right, añárar koumiyot. Añára no diyum de tuáñra hontú diba? Añára aijja 1400 bosór foijjonto héçe así. Tuáñra kiyólla añárar, ki nam hoó, koumiyot, nationality loi félaiyó, kiyólla loiyó? Age yián hoó sai. Añára Ruáingga Arkanor zominot táiram sade etolla. Mokkozun baár decóttu golaiyóre Ruáingga táiram sa banaiyó, Ruáinggare gulam banaiyó, tabbe banaiyó, jahil banaiyó. Toi kiyólla? Tuáñra mone mone goródde, tuáñrar decór mazé, Mogore de asé ki nam hoó, Buddhisore, Rekhain Pirini banaiyóre, Rekhain Pirini banai diyum en hoódde né? Yián tuáñrar zomin no to, yián Allar zomin. Tuáñra buzódde, Ruáingga koum ekbare de asé ki nam hoó, baicca no buzé, hén buzódde no niya. Beggúne buzér. Aijja buzér de hétolla Kelancokuk átot loiyé de. Yián kéyal gorá foribó age. Toi iín honó meçe toin doijjé de, iín honó gase toin doijjé de no. Tuáñra óilade gas, añára óilade meçi. Allaye Kuranot hoiyé de héndilla. Tuáñra añdá, tuáñrattú suk nái, tuáñra Allar naforman. Tóile hotágan hoitó saidde ki buli hoilé, tuáñra zeteddin foijjonto Ruáinggar hók dibálla ekrar no goró, Ruáinggar hók ziyán loi félaiyó, híyan duniyair muntu dibálla ekrar no goró, eteddin foijjonto añára buziyum de tuáñra Mogore maródde no, dherama goródde. Mog ziín niki baár mulkóttu dhahañt hodún golaiyó, zendilla niki añárattún de asé Bangladecót mazé hodún Bangla RSO asé. Héndilla híinore dherama goríyoró besakina goríbolla zibá sistem banaiyé híbayó háitte né soó. Háçi faijjé né? No fare no. Héndilla tuáñra yó no faribá. Tuáñra yó Mogore de asé ki nam hoó, héçiyat táiran sa banai, Rekhain Pirini banaiyóre honó din híyan hókumot bogarai no faribá. Toi ya onora Bormar hókumote Ruáingga koumoré de asé ki nam hoó, militari golor buli hoódde ya, iín mari félaibolla goródde. Ebbe dolil, mari félaibolla goródde. Kiyá Ruáingga koum de gumrá ói giyé goi, din hárai félaiyé. Hétolla héçe góilti yó saibó. Mole há raké tuáñra Ruáinggar koumoré sáf gorí hótom goríbolla uggúa sistem banodde. Tuáñrattú kiyólla Arkanore sóola forer? Ó Min Aung Hlaing, tuáñrattú honó Arkanore sóola no foribó. Tui Arkanor mazé hókumot gorí faribi. Tui Ruáingga koumor hókkan duniyaré zanaiyóre tui de féla. Ó Ruáingga, tuáñra Arkanot táiran sa, añára Bormat táiran sa buzano, Arkanot táiran sa. Tuáñrar hókkan tuáñrare duniyaré zanaiyóre de félailam. Tuáñrar hókkan tuáñrare duniyaré zanaiyóre de félailam, Arkanor mazé Ruáingga, Ruáingga hoó de íba Ruáingga táiran sa. Héen hoiyóre tui abas san de sai. Baade tottú lorai gorá no foribó ar. Ruáingga koume nizor hókolla, nizor zominolla, jan dibolla beggún neelibó. Tui itarare gulam banai eriyóre Mogolloi lorai goríbolla militari gola forer héen hoi hoi abas diba niki dor? Íba to hono bála goródde no to. Ruáingga koumore mari félaibolla, intu Moge maribolla, intu tuáñra maribolla uggúa sistem banadde na. Hétolla sobse foila Ruáingga koumor hókkan de féla, háliya Arkanor de asé, Arkan de asé fani ói zaibói goi. Ruáingga koumor zeto hók boni zaibói goi, hétunor mazé Ruáingga koume jan dibolla neelibó. Héçe ar honikiyé Mog, Borma, Moge de asé ki nam hoór, zin dhahañt ókkol asé, hítara Ruáingga koum loiyóre mukabela mani no faribó. Yián solíc diyóre hoiddé. Tuáñrattú lorai gorá no foribó, Bormar hókumotottú lorai gorá no foribó. Koumore dheramaiyé dahá no foribó. Yar agottú ek bosór daháiye, ya amattú de asé marir buli hoi, kessú kessú mariyóre, baade de asé ki nam hoó, Ruáingga koumore, Ruáingga koumor juwanunore hótom goríbolla, uggwá system zibá niki banaiyó, ibá félai diyó goi Allar waste. Tuáñra yó Mogore Mog Bormare sáf gorí félo, añára yó Rohingya koumore de asé, Rohingya koumore de asé, zin niki gulam tabbe ókkol, dhahañt ókkol zin niki asé, ricwot kor ókkol, ín añára hótom gorí feli. Sáf zedin ói zaibo goi, hédin zobinor mazé añára beggúne de asé, ki nam hoó, mili zuli tái farim. Hétolla hosara beci agi goi, hosara zaribolla kucíc goró. Tuáñra héndilla ettorfiya Mogore de asé Rakhine Pirini buli hoó, Rakhine Pirini banai diyó. Thík asé, Thailand za hoór, añáráre Naingan za hoór, yián golot. Honodin ói no fare. Rohingya hoó de íba Rohingya Thailand za Arkanor zobinor. Añára Bormar no, Arkanor. Te yián héyal rakíyoré, muúntu ham gorí zo, tuáñra zodi Bormar Mog loiyoré lorai goródde óile, tuáñrattu lorai gorá no foribó. Rohingya koume lorai gorí, Rohingya dec loi, Rohingya koume, Rohingya decoré sómolibó. Tuáñra hókumot gorí faribá. Ó Min Aung Hlaing, toré hoóidde. Iín buzíyoré, tuñí mumikká ham gorí zodi zodde óile, kamiyab foribá, izzot faiba, sú faiba, ar noóile tuáñra honodin kamiyab no óiba, hé duror mazé, báfanar mazé hótom ói zai foribó. Báfar mazé hótom ói zai foribó. Iín kéyal goríba. Duror